Öncelikle herkese merhaba. Sesimden anlaşıldığı üzere bayağı bir hastayım ve kendimi iyileştirmek için doğal yöntemlere başvurdum. Çünkü artık ilaç kullanmak istemiyorum. Siyah turp gerçekten öksüre falan çok iyi geliyor. Daha öncesinden denemişliğim var. Komşumuz Elif teyze vardı rahmetli, o önermişti. Torunları hastalandığında hemen bunu yapardı, bana da önermişti. Beni de çok severdi. Buradan kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhuna bir Fatiha okursanız sevinirim. Kendisi gerçekten çok sevdiğim bir teyzeydi. Öncelikle bir tane siyah turpun kabuklarını soydum. Sonrasında bir suya tuttum. Sonrasında da rendeden geçirdim ve böyle bir kavanozun içerisine boşaltıyorum. Bazı siyah turplar böyle yuvarlak oluyor. Onun üst kısmını kesip içerisine oyarak da yapabilirsiniz. Balla beraber sulandığı kısmı gerçekten şifa kaynağı. Hem biz yetişkinler için hem de çocuklar için gerçekten deneyebilirsiniz. İşe de yarıyor. Benim öksürükle beraber inanılmaz bir hapşurmam vardı. Hapşurmamı kesti. Öksürüğüm de azalıyor. Turpun üzerine şimdi 4 yemek kaşığı kadar da böyle bal ekleyeceğim. Turpu balla beraber böyle ıslatacağım. Çok fazla sulu görünmüyor. Görüntüsünü birazdan zaten net bir şekilde görürsünüz. Bir karıştırıyorum. Sonrasında da buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece beklettiğiniz zaman sulanıyor. Kullanımı da aynı şurup gibi oluyor. Yemeğinizi yedikten sonra birer yemek kaşığı suyundan içebilirsiniz. Videoyu kısa tutmaya çalıştım çünkü gerçekten sesimden dolayı sizlere rahatsızlık vermek istemiyorum. Bu tarifte havalar soğurken şu anda da inanılmaz bir salgın var. Herkesin işine yarayabileceğini düşündüğüm için de konuşarak da anlatmayı tercih ettim. Balını ekledikten sonra böyle karıştıralım. Balı ekledikten sonra karıştırıyorum ve turpları balla ıslatmış oluyorum. İlk etapta biraz kuru gibi gelebilir. Bir gece beklettiğiniz zaman sulanıyor. Kullanımı da söylemiş olduğum gibi aynı şurup gibi tüketebilirsiniz. Bittikçe taze taze yapın. İyice karıştırdıktan sonra kıvamını hemen sizlere böyle eğdirerek göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kuru bir görüntü. Kapağını kapatalım, buzdolabına kaldıralım. Bir gece dinlendirdikten sonra da kıvamı aynı bu şekilde oluyor. Bayağı bir sulanıyor. Yemekten sonra bir yemek kaşığı olacak şekilde aynı şurup gibi de tüketiyorum. Bu tarifi yaptıktan sonra böyle günlük kullanın. Bittikten sonra da taze taze tekrarlayın ve buzdolabında bekletin. Çok fazla yapayım dursun demeyin çünkü bozulma yapabilir. Ben sabah ve akşam olacak şekilde kullanıyorum. Bu yapmış olduğum kürde yaklaşık 3 gün kadar bana yeterli geliyor. Sonrasında tekrardan yeniliyorum. Bugün sizlere şifalı bir kür paylaştım. Umarım kullanmak zorunda kalmazsınız ama olur da işinize yarayacak bir gün olursa da denemenizi de gerçekten öneririm. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerimde görüşmek üzere, hoşça kalın.